Horasma dihita salutna amang inang. Tapuji ma Tuhan ta Yesus Kristus nama ngaramoti dohot nama masuk hita sahatu sadarion. Di bagasan parsaron nabadia marhite parmingguan sadarion ima minggu papituhon dung Trinitatis. Huriani debata na holongan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Na di bagas coroon dohot ruas ni huria nama dohoti parmingguan marhite live streaming di kanal YouTube HKBP Kernolong. Hupas hamima tabe tuhamu ruas ni huria. Selamat hari Minggu, asini roha madihamu, jala dame nasihat Tuhan tahi, namar naramoti kita saluhudna. Selamat hari Minggu ma, las dorohaku diakar mentok. Bakas Jehovah. Goarni parminggota sadarion, ima minggu papituhon, dung Trinitatis. Topik minggu, habisuhon nasian gijam. Marhite-hite habis tarad do di pau Jehovah tanoon. Jala marhite-hite apatason akalangit di padiri. Molo di Leon ho di Nasida, di Jogputi Nasida. Molo di Patedeko tangamu, butongan Nasida di Nadenggani. Hamu akadongan, beta mahita mangedekon, dohot mangolopon guarna nabadiai. Maret de mahita, hupuji hupasangap. Hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonod do di dok Tuhan Yesus, yang go poda na di ahu, dang ahu na punasa, poda na marsuru ahu doi. Molo adong manang ise na mabayan lomo ni rohani amay, boton nido taringot tupodai. Manang nasiat debatai, manang napuhatahoni sian hakusat diri. Songon nani dok ni surati, akabatang aek na mangolu do mabaor sian pamatang ni naporsea diau. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, asi maroham dihami. Aindang terbaik kami, mabayan manang aha, monosoho dengan nami. Dibayani,
selehon madihami roha banua gidja. Asat tahu kami manibangi dohot mangulahon lomoni roham. Saya dongani mahami asamian kami di bagasan ko dohot di bagasan hatam. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tajahama pati nire bata di minggu papituhon dung Trinitatis sadarion. Iman atas surat di Poda pasal 4 ayat 10 tolu rodi ayat 14. Marsitiopan tu pangajaran maho unang parsita dingi. Saitiopi mai ai ido hanguluanmu. Unak pai huddalan niya kaparjahat. Jala unang mardalani ho di dalan ni parjahat. Ima sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hobar tu patimi. Amin. Tatopo tima dosat satu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suatu dosan. Sitopan asana adong paruhum na tigor na manguhumi jala jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akan nahuulah kami marhitesian pangalosian nami di patitmi. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami naroai nang sian pakateon nami na soture. Rodi pangolion nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasitutudo hona uhum kami ala ni dosa nami i. Alai natar sosol bagi do kami nuai ala ni i. Asih maroham di kami. Ale debata nami. Pat dengan bahasa jala parasi roha ala ni anak haholongan ni roham
Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna, jala suruh matadim, tadi perbadia tu bagasan roh nami be, asa terbain kami mangoloiho, di bagasan hati goran, dohot habadiaun, gabe sahat kami Tuhan ulun naro, nasora sudah, na pinar bagam diaka na posea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata, taringot Tuhan sani dosata. Songonod doha tani Tuhan Yesus, roh mahamu tuau, hamu akan aloja jalan asorat, hupasonang pehamu. Buat hamu mana, augakku tuhamu, guruhon hamu ma sian au, aina lapok doahu jalan aseret marroha. Asa dapotan hasonangan todimuna. Alai, labok do augakku, jalan yang do dohot hapor suhaku. Hasangapon ma di debatan na diginjang. Amin. Hatani debata epistel di minggu papituhon dong trinitatis sadarion imana tersurat di Parjamita bidu 2 ayat 10 walus rodi ayat 20 tajahama marsori-sori. Jadi marbias-bias rohaku midasaluhut ulaun akana hu hangaluton di hasyanganon ala ikut tadi konok kudoi di jolma naro siap pudikku. Jalai sema pa boto-boto marakala na pista ribana marakala na oto. Hape ibana doga betuan bisa luhut ulaon akana huhalumuton mardongan hapistarang di hasyanganon laho sal kudo hape nangini.
Dungi marbalik marohatku naeng marpadelean niamida saluhut ulaun akka nahu hangaluton di hasianganon. Ala huwida sada jolma dibahed do nianna sahapistaranna parbinotuanna dohot hamaluanna mangaradoti ulaunna hape ikut tinggal hononna doi bahed jabar ni jolmana sodung marhangelutun alani alogo sabing do hape nangi jala hinamago godam Ayah nama parsaulian ni jolma sia sude ulauna dohot sian dodam ni rohana taringot tu nahi nangaluton na di hasianganon. Ai ari-ari bana makalumuton saleletu di hanguduna jala mardongan haje polon ulauna nang porngin nai dang marhasonangan rohana alogo sabing doi nangi Ima sahatna martua doatka natumangi kon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tahatidak koma haporseot tai songona hinatidak kon ni dongata sa porseon disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan natu mepalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai iman tinubuhon ni si Maria naga begabian siaton di perbadia adorang suhabubuan ido tuhata natu mau na bermit di pangumuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang natua tuban watoru namulak mangolu di hari patuluhon nama naik ke surgo lau hudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibu lau mau halak nama mulu buat namate au porsea ditodi perbadia jala adong sadaugia nabadia huria hakal panela Kristen akan nabadia do diasani dosa do dihatai nama dok mulak mangulu dusogot daging ni halak nang mate do dianguluan nasora sudah amin. Huria nani haulongan Tuhan Yesus Kristus horas madita saluhunda tabegema tikting na masa na saminggon dohot na naing masa di huriata hakabipe kernolong hari ini Minggu 31 Juli 2022 adalah minggu ke-7 setelah Trinitatis.
Topik minggu adalah Habisuhun Nasihat Gijang, hikmat yang dari atas. Ibadah umum dilaksanakan 3 kali, yaitu pukul 7, yang kedua siang pukul 9.30 WIB, dan 3 sore pukul 18 WIB. Peserta ibadah minggu tatap muka diwajibkan menaati protokol kesehatan, melakukan scanning pada QR Code Peduli Lindungi di pintu gerbang gereja. Selanjutnya, persembahan ibadah. Penyerahan persembahan ibadah hari ini dilaksanakan 2 kali, yaitu 1. Persembahan sebelum khotbah 2 kantong, yaitu kantong 1A untuk kuria dan kantong 1B untuk pembangunan dan pemeliharaan gereja. Yang kedua, persembahan setelah khotbah 2 kantong, yaitu kantong 2A untuk kantor pusat HKBP dan kantong 2B untuk pembangunan pelayanan diakoni jemaat. Warga jemaat yang beribadah di rumah dapat menyerahkan persembahannya melalui transfer bank ke rekening bank HKBP Kernolong atau melalui Sintua WIB masing-masing. Selanjutnya, ibadah sekolah minggu dan remaja. Pertama, ibadah sekolah minggu masuk pukul 7 WIB di ruangan serbaguna. Yang kedua, ibadah remaja masuk pukul 7 WIB dilaksanakan secara on-site di ruangan ibadah remaja. Selanjutnya, ibadah puncak pembinaan sekolah minggu. Ibadah puncak pembinaan sekolah minggu CHKBP Distrik 8 DKI Jakarta dilaksanakan hari ini pada pukul 12.30 WIB di Sopomar Pikir HKBP. Utusan dari gereja kita adalah Amang Pendeta Robert S. Pandiangan MTH, Situa Hotman Nainggolan, pengurus Ketua Dewan Koinonia, pengurus seksi sekolah minggu, guru sekolah minggu dan anak sekolah minggu, peserta lomba cosplay, tokoh Alkitab, dan tortor kreasi. Selanjutnya, berita anak lahir. Pertama, pada hari Minggu 10 Juli 2022 pukul 8.29 WIB di Rumah Sakit St. Carolus telah lahir seorang putri, anak pertama bagi keluarga Amang Bernard Sabam Hotua Saragi dan Inang Hermina Boru Ritonga, warga jemaat WIB 6. Alamat Jalan Salemba Tengah, Gang 1, Jakarta Pusat. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Yang kedua, pada hari Senin 25 Juli 2022 pukul 18.20 WIB di Rumah Sakit Kartika Pulau Mas telah lahir seorang putri, anak pertama bagi keluarga Amang David Aritra Aritonang dan Inang Mai Rohayana Boru Manado, warga jemaat WIB 6. Alamat Jalan Kampung Rawa, Badung, RT 6 RW 7 Jatinegara, Cakung, Jakarta Timur. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Kiranya menjadi anak kesukaan bagi Tuhan, keluarga, gereja, dan masyarakat. Tuhan Yesus memberkati. Selanjutnya, pertanyaan WIB, Rabu, tanggal 3 Agustus 2022, masuk pukul 19 WIB. Di WIB 5, di rumah keluarga Inang Malaro Dearni Munte, istri Amang Romonda Napitupulu Nahinan, Jalan Mardani 3 nomor 24 A RT 9 RW 10 Jakarta Pusat. Selanjutnya, Seksi Naposo Bulung. Berita puncak penutupan pesta perheheon Naposo Bulung yang semula akan dilaksanakan hari ini karena satu dan lain hal diundurkan menjadi hari Minggu tanggal 21 Agustus 2022 pada ibadah pukul 9.30 WIB. Selanjutnya, Seksi Remaja. Seksi Remaja gereja kita akan melaksanakan pesta perheheon remaja dengan rangkaian kegiatan sebagai berikut. Yang pertama, technical meeting lomba games Mobile Legends Sabtu 6 Agustus 2022 pukul 10 WIB di ruangan serbaguna. Yang kedua, pembukaan pesta perheheon
Minggu 14 Agustus 2020, Minggu 28 Agustus 2022, pukul 13 WIB. B. Babak semifinal dan final Sabtu 3 September 2022, onsite di ruangan serbaguna. Yang kelima, ibadah penutupan Minggu 11 September 2022 pukul 9.30 WIB. Selanjutnya, seksi lansia. Dengan sukacita diberitakan bahwa seksi lansia gereja telah mengikuti pesta paduan suara seksi lansia se-HKBP Distrik 8 DKI Jakarta pada hari Senin 25 Juli 2022 di Sopo Marpikir HKBP yang diikuti oleh 29 gereja HKBP dan berhasil meraih juara pertama, memperoleh piala, dan piala itu yang dipajang di altar, dan juga mendapatkan sertifikat kejuaraan juara pertama dan uang pembinaan sebesar 5 juta. Kiranya menjadi sukacita bagi kita sekalian dan terlebih menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan kita. Selanjutnya, pertemuan Evangelis se-HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. HKBP Distrik 8 DKI Jakarta akan melaksanakan pertemuan evangelis pada hari Sabtu 6 Agustus 2022 pukul 9.30 WIB. Tempat HKBP Kebayoran Baru, Jalan Hang Lekiu 3 nomor 18, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan. Agenda ibadah bersama, rencana pelayanan di bakal lokasi binaan, kesaksian, dan sharing pengalaman pengabaran Injil. Para evangelis di gereja kita diharapkan dapat mengikuti pertemuan dimaksud. Selanjutnya, kegiatan tim doa. Tim doa gereja kita akan melaksanakan acara doa bersama pada hari Sabtu 6 Agustus 2022 pukul 19 WIB. Tempat ruang serbaguna. Diharapkan agar warga jemaat dan seksi-seksi yang akan mengikutinya datang tepat waktu. Selanjutnya, peneguhan CD tahun 2021-2022. Rangkaian acara peneguhan CD tahun 2021-2022 adalah sebagai berikut. Pertama, tryout dan ujian tertulis, waktunya akan ditetapkan kemudian. Yang kedua, retreat pada hari Sabtu, Minggu, tanggal 20 dan 21 Agustus 2022. Yang ketiga, ujian tertulis, ucapan terima kasih anak kepada orang tua. Ibadah pemberangkatan anak CD, waktunya akan ditetapkan kemudian. Keempat, peneguhan CD pada hari Minggu 4 September 2022. Selanjutnya, capacity building Majelis Pekerja Harian PGI Wilayah DKI Jakarta. Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia Wilayah DKI Jakarta akan melaksanakan acara capacity building pada hari Senin sampai dengan Jumat, tanggal 8 sampai 12 Agustus 2022, tempat Bali. Acara ini akan diikuti oleh Amang Pendeta Robert S. Pandiangan MTH selaku anggota Majelis Pekerja Wilayah DKI Jakarta periode 2020 sampai 2025. Selanjutnya, pendaftaran peserta katekisasi CD tahun 2022-2023. Sehubungan dengan akan berakhirnya masa katekisasi CD tahun 2021-2022 dan akan dilaksanakannya peneguhan CD pada 4 September
maka pendaftaran peserta katekisasi SIDI tahun 2022-2023 telah dibuka. Pendaftaran dilakukan melalui Sintua Week masing-masing. Selanjutnya, upacara perayaan ulang tahun ke-77 Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Upacara dan perayaan ulang tahun ke-77 Hari Kemerdekaan negara kita akan dikoordinasikan oleh Persekutuan Punguan Inarut. Selanjutnya, Basar Weekly Sale Persekutuan Inarut. Untuk mendukung pendanaan kepanitiaan upacara dan perayaan ulang tahun ke-77 Republik Indonesia, maka mulai hari ini Persekutuan Inarut akan melaksanakan Weekly Sale Basar di pelataran gereja. Selanjutnya, bunga altar. Bunga altar hari ini adalah sebagai ucapan syukur atas kelahiran anak pertama dari keluarga Amang Bernard Sabam Petua Saragi dan Inang Hermina Boru di Tonga, warga Jemaat Week 6. Tuhan Yesus yang memberkati. Selanjutnya, ucapan selamat ulang tahun. Majelis dan warga jemaat menyampaikan selamat ulang tahun kepada saudara-saudari yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dalam minggu ini. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun diambil dari Amsal 9 ayat 10 dan 11. Permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan, dan mengenal yang Maha Kudus adalah pengertian. Karena oleh aku umurmu diperpanjang dan tahun-tahun hidupmu ditambah. Nama-nama yang berulang tahun dapat kita baca. Selanjutnya, warga jemaat yang sakit, marilah kita bawakan di dalam doa untuk kesembuhan warga jemaat kita yang sakit. Yang pertama, Inang Asi Tiomina Naibaho, istri Amang Situa Liberty Nainggolan Nahinan, dari Week 11, dirawat di Rumah Sakit Pusat Otak Nasional, Rumah Sakit PON, di kamar 713 Cawang. Dan perawatan di rumah mulai nomor 2 sampai dengan nomor 23, marilah kita bawakan di dalam doa. Songonima tikting dimingguta sadarion. Bagi warga jemaat yang sakit, kiranya Tuhan memberikan kesembuhan. Bagi warga jemaat yang berduka, kiranya Tuhan memberikan kesembuhan. Bagi warga jemaat yang bersukacita, bersukacitalah di dalam Tuhan. Amin. Horas. Taparadema rohatta amanginang laho manangihon hatani rebata tapapunguma peliata peliat sada a do sada b marede mahita gudang dope. Si guru
Pinuji maguarmu ale Tuhan Jehova debata amanami, nahutadda jalan aku haporseai hami di bagasan marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus, si pangolu jala si hokop pami. Mauliate madi denggan di basam ale Tuhan napapungguhok kami di bagas corong nabadion. Marlas ni roha kami marolop-olop daging dohotot dinami pasangapon guarmu mamuji-muji ho Tuhan si pangolu kami. Ale Jehova jalo mapamujiod doho parsobaon nami gabe lomo ni roham asalam bersangap guarmu di bagasan panidangion di bagasan parngoluod nami. Tuhan Jehova debata amanami naik tumangihok kata mahami di bagasan tikion. Gohi mahami marhite todi parbadia. Jalamian ma todimi di bagasak kami mangajari hami. Laho mangatusi hatam. Mangasahon Kristus Yesus Tuhan nami martangia kami tuho asimaroham. Amin. Horas madihita saluhutna. Amanami, inanami, remaja naposobulung, napungu di bagasan parsaurata di bagas coroon, tajakon ma barita nauli, hatani debata jamita di mingkuta sadarion, minggu papituhon dung trinitatis. Imasian Jakobus bidutolu, ayat 10 tolu, sahatu ayat 10 Jakobus tolu ayat 10 tolu 1 ayat 10 walu tajahama margati sori humulaima sian ayat 10 tolu songonon ma didok ise hamu nabisuk jala napatas marroha sian denggan ni parangena ma di pataridahon ibana akka ulaona marhite-hite halabohon ni habisuhon. Uhud margabus. Dadai habisuhon naro sian kijang nasiat tano doi sian rohani jolma sian sibolis Ai ia disi pangiburuan dot hatok karon disi ma hagaoron dot hadok ulaon hajaadon alai anggo habisuhon nasian kijangi sadok
na botor doi, olo mardame, lambok pangoloy, gok asiniroha dohot parbue hadeng gadon, dao sian hagangguon nang pangacion. Alai di bagasan dame do di saburhon parbue hati goran diap kana mangulahot dame. Ido anggo sahatna moliate madihita saluhutna. Huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Surat nisi Jakobuson ima marisihon akapoda. Manang nasehat praktis na apit tungolu siganupari. Ditujuh do suraton tu sudah ruas na adong di parserahan. Molo didok parserahan tempat perantauan. Di pangaratoan manang di goari diaspora manang paisolat. Halak naro di sada inganani. Jala tongondo ditiki surato di pasahat tu halak Kristen. Nama ringanan di parserahan jala na ginonggoman ni Harajaan Roma. Alay boydo tamaknai diasporai manang inganan parserahani, inganan pangaratuani, ima portibi na tainganin way. Alapay sola do hita di tanoon. Na mga rato do hita di tanoon, di Portibion. Jala inganan parsato kinat do Portibion. Molo di hata na asing di dog iya Portibion, inganan pejiara hatta. Halak dagang do hita, halak naro, halak na mga rato do hita di tanoon. Jadi molo halak na mga rato do hita di son, dang saleleng na hita mian di son. Jaladak kita namar na punahot tanoon. Satokid do hita di son. Alani ima, dada holan poda manang nasehat hatani si Jakobuson tu halak Kristen na tongon di pangaratuani. Alay saha do nang tuhita, saha do podaon nang tuparmoluot tanuay. Jala tongong may di jamita minggu sadarion. Podaon nasehaton tongon tuhita. Huriani tuhata barita na marisihok poda nasehat ajaran laho manaringoti ngolu namar parbue hidup yang berbuah. Ngolu namar pakorho namar parbue. Asa sian parange ni sasahalak, sian pangulaon sikap parange ni sasahalak, boy do taboto, jala boy do tarida, habisuhon manang kapatason ni rohan. Hatani tu hata do mandok, ay siyan parbuena ido tartadda na sahaw. Ay dang tarputikon atajau siyan hau tada-tada. Jaladang tarbuat parbueni hau anggur siyan ribang. Lebih jelas dalam Alkitab bahasa Indonesia dikatakan sebab setiap pohon dikenal dari buahnya. Karena dari semak duri orang tidak dapat memetik buah ara. Dan dari duri-duri orang tidak dapat memetik buah anggur. Sian parpuenado tartadahau. Lapatan ni hataon mandok tandaon ni halak do isehita. Botoon ni halak do isehita. Sian parangeta manang sian pabahenata. Aha na adong di roha, ido na haruar mahite padohan. Aha na adong di roha,
Ido na haruar marhite parange manang pabahenan. Alani i saur do hata do pabahenan. Saur do na diroha dohot pabahenan. Isarana teko manang serep taboto do serep tahea manginang na dijabutai. Molo aik natio do diisi di bagasan teko manang serepi. Totu aik natio do haruar galas. Bah molo kopi do na diisi tu bagasan tekoi manang serepi. Kopi do muse na haruar. Sian teko manang serepi. Jadi tergantung tu isi nado. Tergantung tu isi nado. Ima na patar, ima na tarida. Songonido gomparan ni ngolu ni jolma. Molo akan adengkan namian di bagasan rohana. Akan adengkan di bagasan rohana. Nadengkan do haruar marhite hatana doho pabahenan. Sabalikna molo sonadengkan do di bagasan rohana patar doi nang dihata do pabahenanna. Aidak kia margabus roha. Hati nurani, hati yang sesungguhnya tidak pernah berbohong. Apa yang memenuhi hatimu akan terlihat jelas dari pakpatayon do pangalahota. Dangboy targabusani amanginang. Hamu aka amanami inanami nang saluhut nahita na pumudison. Adong sada sarita na maripola songkonon. Sahalak doli-doli do sahalak na marbaju. Anak boru. Adong masahalak doli-doli martadang manadangi sahalak anak boru manang namar baju. Manadangi sahalak anak boru lomo ni rohana. Anggo solomo rohana dang miki ditadangi. Nalomo ni rohana do. Ganuplau ibana martadang say diusahod do berpenampilan nama cayuli. Marpahean natama. Namanya juga martandang. Diusahaon do marpahean nabagak. Diusahaon do marsipatu nabagak. Jala pahean nope aka pahean na arga do. Na bermerek manang ternama. Jaladang lupa ibana lahu membaik parfum. Tu pamatang nai nang tu pahean nai asa angur. Asa angur dianggo anak borui. Songoni nang aka aksesoris dipakai si doli-dolion do sarana jam tangan. Jam tangan na arga. Jaladang lupa rodo ibana manadangi anak borui marhite namar mobil. Tutuma sahira namora maidaun doli-doli na manadangi anak boruon. Alani dari penampilan nang paheanna dohot na membuat mobil ibana manadangi anak borui. Hatop ba di jalo anak borui cinta nisi bawadion. Hatop do di jalo cinta nisi doli-dolion. Dakolan penampilan benani idana alai ganup pajupang ibana pajupang anak boruon do si doli-dolion. Say holak kata pamujian do di pasahat si bawa adi tu boruon. Say hata na membahelas ni rohado di pasahat tu anak boruon. Di dok marupani bagakiak ko huida. Macay uli do obukmon. Macay uli do pahyamon. Nunga uli burju jala ringgas doho.
Akahata pamucium ma di pasaha doli-dolion tu anak boru lomo ni rohana nakin. Dakya di pasahat hata taringo tu hahurangan ni anak borui. Dakya di pasahat hata taringo tu hahurangan ni anak borui. Semua menunjukkan pujian dan kelebihan daripada perempuan itu. Tutuma lam tambah balas ni rohani anak boruon lam lomoma rohana. Lam lomoma rohana marnida si doli-doli lam bagas manang kolong ni rohana tu si bawa adin. Dungadong sabulan nasidang marsitadaan mardongan molo istilah nuai PDKT nunga adong perkenalan nunga adong ikatan di antara si bawadi doho si boruanakin dileho si doli-doli ima titin tanda cinta dileho ma titin tanda cinta nama cai bagak jalamar hilong lamar tabatamba ma cinta kolong ni si boruon tu ibana alaidang sadia leleng dang sadia leleng dung mardongan nasida mulai ma berubah si doli-dolion mulai ma berubah sian pamangena berubah dari penampilannya tiki martadang ibana dang dipakai be songon nasoma dipakai tiki martadang na parjoloi dang dipakai be aka aksesorisi jaladang mar mobil be ibana gabe suku-suku ma anak borui buasa dang mar mobil ho dia lusima nunga dipakai anggikku mardalani satokin di suku muse dia jam tanganmu na bagaki na argai dia lusi si doli-doli ima dipinjam dong aku ganok di suku na anak borui taringo tu penampilan nakin saya dong do alasan ni si doli-dolion dipinjam dong aku dipakai anggikku namambahen pos rohani si borui HP sasitong na ahana ni pakena sa lelengon dang napunana na dipinjam ibana doi sianak kadongan na alani ima ditikina martadang ibana dinaparpudion dang dilehod dongan naibe dipinjam akapahean na nakin aksesoris ng mobili Roma ibana dengan keadaan yang sesungguhnya, yang sebenarnya. Alani lamoru maholong ni si borui marnida si doli-dolion. Songoni nang titin tanda mata cita nakin lampu dharma warnana dang marhilong be ay dang emas HP imitasi do. Tung macay kecewa hiam masih anak boru di son marnida pangalaho ni bawai. Habotoan ma kepalsuan do sude penampilan nai. Kepalsuan do tanda cita nai mahite cicini. Palsu do cicini, palsu do nang cintana. Gabe didok si boruai ma. Hubolok kong macicino tu tao tobaan ay bidang do tao toba lau manjalo cicin imitasyon patuduhon rasa kecewana marnida si bawadi hamu ama nami ina nami ahamay pola ni ceritaon iman ang mandok asalam manat kita marnida kepalsuan asalam manat kita marnida akagabus kepalsuan dalam ragat nuai dada hola cicin na palsu dada hola hepeng na palsu dada hola materi na palsu jala dada hola cinta manang penampilan na palsu alay
pangalaho pe sikap pe boydo sikap na palsu. Songoni nang hata pakatayo pe boydo hata manang pakatayo na palsu. Targuar may margabus. Dada kolam materi bersifat palsu, tapi hata parange pakatayon boydo palsu. Iman adiguari pangacion kemunafikan. Kemunafikan. Jala di piga-piga jolma amanginang lomodo rohana di sini. Adong do halak na lomo rohana di pangalaho pangacioni. Adong do marlomo ni roha di pangalaho na kemunafikanon. Merpangalaho yang penuh kepalsuan. Sa idaon senyum tudongan na hape di bagasan rohana ngabacay sogong. Saya dongdo na marlomo ni roha di sini. Dipuji-puji halak di bana nang pe palsu do pamujioni. Dia bangga dipuji orang, ternyata pujian itu adalah pujian yang palsu. Didok halak akan adenggan aka pangalaho natama, didok naburju ibana, hape di rohana daksongoni. Asal mah sonang na rohani halak nama dok puji-pujian nak kini. Asal masonang halak na umbegesa. Nanang dohonan di sini ternyata masih ada orang yang suka kemunafikan, kepalsuan. Langsungoni do na tinaringotan di turupuk jamiton, taringot tu kepalsuan ni hadirion ni sasahalak. Kepalsuan diri seseorang. Lamar bisuk dojol mai mengarang-arang. Lamar bisuk dojol mai mengarang-arang kepalsuan, margabus, berengon meyakinkan hape gabus do dang sitong. Marbisuk dipakai habis suhone mangulaho naka naso sitong. Mambahay naka kepalsuan. Di bagasan turupukon, ia habis suhoni tarido dawi sian hata doho parange. Habis suhoni tarida sian hata doho parange. Molo tajahan akin ise hamu na bisuk jala na patas marroha sian denggan ni parange nama di patarida honibana akka ulaon na marhite halabohon. Ise hamu na bisuk jala na patas marroha siap parange nama di pataridahon akka ulaon na marhite-hite halabohon. Jadi habisuhon na sungod dia di bagasan ni ngolu sa sahalak tarida doy sian pabahenanna. Habisuhoni tarida sian pabahenanna. Saunari adong dua ragam habisuhoni di son. Adong dua ragam habisuhon na parjolo, habisuhon na siat tanoon. Habisuhon na siat tanoon sian roha-roha ni jolma. Sian sibolis. Guarna masian sibolis, bah Victor maralo do tu bagasan rohatka. Alay buasa di hatahoni berarti na adong do pehalak namar habisuhon siat tanoon, sian roha-rohana sendiri, sian sibolis. Habisuhon na siat tanoon tujuan na mangoto-otoy, margapus, menipu. Hidup yang penuh dengan kemunafikan dan kepalsuan. Guarna manakin habisuhon na siya sibolis, ulaw ni sibolis, lao mangagohon, ulaw ni sibolis manegay, ulaw ni sibolis mambahin gutur, ulaw ni sibolis mambahin bada. Dang ado kasitongan di habisuhon na siya sibolis. Saluhutna gabus do. Saluhutna pangalaho naso turedo.
boy do tibbo parbinotoan ni sasahalak, boy do timbo parsikolaan ni sasahalak, pistar, bisuk, jalapola godang gelarna di jolo ni goarnai, godang gelarna di pudi ni goarnai. Dang salay amang inang, molo marusaha ita mamolus persikolaan na tibbo. Jala marsiado kita pasikolah na kaya na kota sa tibbo-tibbo na nasa tolap kita dang salah. Alay molo dipake do parbinotoan nai sikolah na tibboy nakin. Laho mangoto-otoi, margapus, menipu. Apalagi di zaman luaingon, godang modus penipuan. Akan namang lahoni dang naotoi. Akan namang namalo doi. Alay hamaloon nai, dipake laho mangoto-otoi. Hamaloon nai, hapistaran nai, dipake magabusi. Marhite na pajupang adok bohi, jala bohi donang marhite na sujupang bohi, apalagi ma di hamajuan ni internet nuay. Dang holang menipu marhite na tatakmu kapajupang, alay mamake hamajuan ni internet di lahu menipu akan asing. Salukut nai dang makorhon tunadenggan, alay tuhajahaton do. Ulaon ni si bolisi. Habisuhon na siya tanoon, didokdong use, say mian di pangiburuan. Mian di pangiburuan, kecemburuan, iri hati, nang hatok karon di bagasan dirina. Nang hatok karon, molo halak na tokar, suka ribut, marbada, gabedang dipake parbinotoan neto na dengkan. Alanung nga di si pangiburuan dohot hatok karon. Molo adong pangiburuan dohot hatok karon, masa mahagaoron di sandok ulaon na. Saha tu na mangulahok kajahaton. Halak na bisuk, mga rejumi diri na bisuk, hape parangena, tarida akka parange na marparbuehon pangiburuan, kecemburuan, iri hati dohot hatok karon, sikap mementingkan diri sendiri. Lomo ni rohana sabing mana egois, masa do hagaoran nakin dohot hajahaton. Alani adong do piga-piga di Bibel tay molo tajaha, taringot tu pangiburuan. Ahado pakorhon, ahado efek ni akibat ni molo say miang pangiburuan di bagasan rohani sahala. Ahado akibat na molo say tasipan iri hati di bagasan hadiriot. Taingot masih kain do si Habel. Tiki pasahato pelian tu Jehovah, pelian ni si Habel do di jalo de bata. Ala di jalo de bata pelian ni si Habel, mangiburu ma si Kain. Mangiburu si Kain aladang di jalo de bata pelian na. Alay pelian yang gina do di jalo, ujung na dibunuh ibana ma ang ginasad diri. Artinya iri hati kecemburuan. Tu hajahaton do habe. Taingon mamuse si Joseph do hotaka hahana. Ala lomoro hani amang na tu si Joseph. Lomoro hani na toras na tu si Joseph. Mangiburu ma akahanay. Ahamadi ulahon di garis do ang ginay tu partiga-tiga. Karena kecemburuan na marhamaranggi gabesega hubungan yang baik. Taingo mamuse Raja Saul dohot Raja Daud. Ditik kiborhat nasida marporang mengadopi musuh. Gumodang do ditaluhon si Daud martibakod si Saul.
Jadi di patu begehon aka parupon Israel ma ede, si Saul manaluhon maribu-ribu musuh, si Daud marloksa-loksa musuh. Nang mandok si Daud lebih hebat daripada Saul. Alai ala adong pangiburuon iri hati di rohani si Saul. Sogoro hana disakapi ma nai mamunuh si Daud. Kodang nai dope akabarita di bibel tai manaringoti taringot tu pangiburuan nama koro tu hajahaton. Pangiburuan di tonga-tonga ni keluarga nama hamaranggi pe boido menimbulkan kejahatan aka nasodenggan. Aka nama hamaranggi pola sahatu nama munuh pamatehon karena iri hati, karena cemburu, mangiburu. Ima bakorhoni pangiburuoni corbut do ulaonna. Saitu hajahatod do diula. Ima habisuhon nasiat tanoon. Songoni do nang hatok karon makin halak natok karena say lemuruhan na ribut marbada. Egois na yung mahulak katana di bege, papuason na di rohana, dangolo pataluhor roha. Marsyadu gogo, marsyadu golkol asa puas na di rohanay. Asa molonunga masa, hagoron hatok karoni, lam di gogo masuarana, rimas, marhata songga-songga, ribut gaorma, marbadama, tarsongon provokator dada motivator. Suka membangkitkan kemarahan. Orang yang suka menghasut, mengadu domba, asatikos nadi dok rohanai. Halak na songonon, namangulahon hatok karon, marusaha doi paro lea, paro jea tudonganna. Halak na mangulahon hatok karon nakin mangalap manaruhok kata pahata-hatahon tuson di dok A tusan B buhama asa marbada dungi ala hatok karoni imanasay mangulahon akana sodenggan nakin olo do gabi mancehehon donganna. Ima pakorhon ni pangalaho marhite habisuhon nasiat tanoon. Napaduahon habisuhon siag gijang. Habisuhon siag gijang tajahanakin di ayat 17. Anggo habisuhon na siag gijang sadok nabotor doi. Olo mardame, labok, pangoloy, gok asiniroha do parbue hadengganon, dao sian hagangguo dohot pangacion. Martudu-tudu maon habisuhon nasiat debata. Dada berpatokan tu kecerdasan intelektual hamaloon. Kecerdasan sabing. Dada holan marhite sekolah natibo manang gelar na godang nakin. Alay berpatokan tu sumber habisuhoni. Imasiat debata. Habisuhon nasiat debata. Pakeon namai ahanadong di ibana nakin. Parbinotoan na hamaloon na hapistaran na marguru tulomo ni rohani Tuhani. Masa madisi akana mangulahod dame. Hapistaran habisuhon na siya gijang lapok pangoloy gok asini roha. Say pasidingon na do haguturon. Pasidingon na do akahata-hata si palesem pangacion perbada-badaan do kemunafikan kepalsuan hidup. Say padaon na do parange hata gabus doho parange na sositong. Alan ibu hado asa taruli hita di habisuhon na siya gijang. Buhado asa saatu hita habisuhoni. Di dokdo habisuhoni dang pola tayahi marhite sikola na tibu. Ala habisuhoni silehon-lehon ni debatado. Molo silehon-lehon ni debatado ikotong do adong si ulahonota. Ima kata di debata mandok
biar mida Jehovah do permulaan ni hapistaran. Biar mida Jehovah do permulaan ni hapistaran, jala parbinotoan ni akan abadia do hapataso. Atong taboto ma, asa satu hita habisuhon ni debata, habisuhon asya gijang, ikom marhite biar mida debata. Biar mida debata ima tarida sian hauduhon do pangoloyota di debata. Tarida sian persaurata tu debata. Tarida siap parangeta siganupari hombar tulomo ni rohan di debata. Laos ido gogo di kita. Ido semangat di kita. Mengajari kita mengadopi ngolut tahun asa unang murah-murah mandele. Molo tabang asahon besok nasia debata dang murah-murah kita putus asa. Dang murah-murah kita mandele, dang murah-murah kita holsoan. Aino nga marsigatuk kita tuwaso doho pambahenan ni debata marguru tulomo ni rohana di ngoluta. Pasuk kumanuaing dirita bisuk nasiat dia do nuaing adong di hitabe. Bisuk na dia do adong di hitabe. Bisuk nasiat tanu odor pe manang bisuk naung siat debata. Manang dua-dua na adong bisuk siat tanoon adong bisuk siat debata. Alay ko pilito dosada. Bisuk nasiat tanoon patubu, patibu. Bisuk nasiat tanoon patubu, patibu tu hamagoan, tu hamatean. Patibu tu hamatean. Alay bisuk nasiat debata marsihohot mangasaho bisuk siya gijang. Sahat may tuhangoluan saleleng dileleng. Mangasahon bisuk nasiat debata, mangaramoti kita, manjaga hok kita, asa unang gabe korban penipuan. Asa unang murah-murah digabusi halak, unang murah-murah dipabada-bada halak. Tajalo mahabisukoni mapite biar mida Jehovah. Unang tumbisukho di parbaga roham. Unang tumbisukho di parbaga roham mangasahon gogomu, mangasahon halobionmu. Mangasahon sekolahmu parbinotoamu nakin. Anggo ido dari pangasahon ko marguru tulomo ni roham. Dang jupako las di roha nakiningane. Alay halak na bisuk mangasahon bisuk nasia debata. Habiari matuhan Jehovah jala haposi ma debata. Unang marpangucadea tu pikiran tu gogo lomo ni rohata sabing. Alay tahaposi ma lomo di roha ni debata. Amen martanyang mahita. Ale Tuhan debata amanami mauliate manang pasahaton barita nauli manungkuli hami asa hujalo hami habisuhon nasiako habisuhon nasiak icang imana mangaramoti naman jamoton naman jagahon ngolu nami asa unang murah-murah hami dipengaruhi di ela-ela akka habisuhon nasiat tanoon na membuat kami tu parmaraan tu hamagoan alay mahiti habisuhon nasiak ko toktong mahami marsigatu makaposi ko mangulahon lomo ni roham dingolu nami sigano pari asa tubuh akadami doho las ni roha di pagasan parngulon nami. Ale Jehovah debata amanami pasu-pasu maruas ni furiam sian namet-met sahatu nama godang ramoti madaging dohoto di nasida ramoti nasida di akka ulaon nasida ganuk leho kai paso ni pamatang dohoto di leho nakanariko di bagasan parngoluon na lumobi paingot nasida pasahato dirina holat tu tanganmu. Ale Jehovah debata amanami di bagasan parminggon nami sadarion hutangnya ko kami do akka ulaon pakobasyon di tonga-tonga ni Uriamon. Ima ale Tuhan akka pakobasyon di tonga-tonga ni seksi manang punguan mulai sian seksi sekolah minggu, seksi remaja, seksi naposo bulung, seksi ina, seksi ama dokot lansia. Asa boya le Tuhan merdalan akka ulau pakobasyon di kanup seksi Hombar tulomo ni roham makorhon las ni roha dinasida doho puji-pujian nang sangap di goarmu nabadiai. Tuhan debata amanami utangnya ko kami do di bagasan tikion ima
Distrik Walu DKI Jakarta na patupahon ibadah puncak pembinaan sekolah minggu. Ramoti ma ulaoni ale Tuhan asa mardala doko denggan nang songoni na borhasia kuria namion imamang pandita resot dohot amang sintua hotman na inggolan ketua dewan koinonia nang songoni aka pengurus sekolah minggu guru sekolah minggu dohot akada dana sekolah minggu asa boy di bagasa kaipason na sidaman dohoti ulaoni. Songoni dope Tuhan aka ulaon ni seksi remaja na nang patupahon pesta parheheon ramoti ajari tiroi nasi damang ulahoni asa di bagasalas ni roha jala kobar tulomom. Utangnya ko kami donang ulang pakopasion di seksi na poso bulung. Tuhan debata amanami nanak patupahon nasi damatu arina mangikut ima pesta puncak pesta parheheon na poso bulung ramoti mana sida leho kaipa sotu nasida ajari nasida asa boy dengan di patupa ulaoni gabe las ni roha tu salukut na ruas ni huriam patoguho kaporsiaon ni akka na poso bulung. Tuhan debata amanami nangsongoni ulaon pakobasion di seksi lansia. Kuhalasok kami do ale Tuhan di ari nang salpu nado do huria mon HKBP kernolong ima seksi lansia di ulaon pesta paduan suara sedistrik Walu DKI Jakarta. Lasni roha boy mendapat juara sada ale Tuhan marhite paduan suarai lam tabai malas ni roha gohi malas ni roha ni akalan sia jala lam tambai mapakiribon nasida leho gajang ni ubut hahipason di daging doho todi lam tang haporsion nasida mamuji do pasangap pogwarmu marhite parangi nang paredeo nasida jamitana mangolu tu akana umbegesa ale Jahoba debata amanami nang songoni kegiatan na pinatupan ni Huriam ima PGI homa na mamsumaso ale Tuhan ulaoni asa anggiat hombar tulomo ni roham Jahoba debata amanami hutang yakop kami do salukut na ruas ni Huriam namarlas ni roha di bagasan ngoluna lumobin ma ale Tuhan nang dipasu-pasu ho keluarga dilehoko pasu-pasu marhite anak seorang di tengah-tengah ni keluargana dilehoko do ale Tuhan dakdanak boru tu keluarga amang bernat sabam hotua saragi dohot inang Hermina boru di tengah songoninang dakdanak boru di keluarga amang David Aritra Aritonang dohot inang Mai Rohana boru Manalu pasu-pasu madak danak yale Tuhan lehot hai pason asa magodang ibana di bagasan pangaramotionmu doho di bagasan pangaramotion ni natorasna pasu-pasu natorasna ale Tuhan asa gabe natoras na biar midaho laho mangulaho tanggung jawabna laho pagodang-godang yanakon na pinasahatmu di tonga-tonga ni keluarga nasida. Jahoba debata amanami hutangnya ko kami donang ruas ni Huriam natongon di bagasan pergumulan hidup pasu-pasu nasida leho pakirimon lehon maale Tuhan dalak karuar di akka persoalan pergumulan nasida ho magabe parsigatunganna di bagasan pergumulan mana akka hamolon nani adopan nasida di ngoluna. Tuhan debata amanami utangnya ko kami do ruas na marsahit talumobi ma inang asit tiomina na ibaho natongon waing dirawat di rumah sakit pusat otak nasional pasu-pasu maale Tuhan inanami pasu-pasu para medis kaoba si panganon parhitian gabi hamamalum tu inanami lehom maroha dohot hapursiaw na toguto inanami hodo mual ni pasu-pasu dohot na patupahon hamamalum tuwak ka na marsahit songoni ng akka ruas ni Huriam na mga dopi akka parsahiton na dirawat di bagas nabe tuhodo hupasatami pasu-pasu nasida leho toktong hamalumon doho pakirimon asa marsigatung hola tuho. Jahoba debata amanami akka namarlas ni roha di bagasan ngoluna marhite na ditambay ho umur di tonga-tonga ni ngoluna ulang tahun kelahiran doho ulang tahun pernikahan
Tuho mahu pasatami ale Tuhan. Hodo na mangalihon ari-ari di ngolu nami. Hodo na pagajakod umur nami. Jalan ditabay hodo akka pasu-pasum las ni roha di ngolu nami. Songonima akadongan nami na marlas ni roha di ari na dilehok ko martaba di bagasan ngolu na. Lam tambay ng pasu-pasu, lam tambay ng pamujion na sida, pasangapon goarmo na badiyay. Ale Tuhan de bata ama nami, gok dope si tangyakonon nami, si Pangidoon nami, tutanganmu. Alay hodo na manigati na uboto na rikot di bagasan parngoluan nami yon. Tuho mahupasahat, tangi komatangiyang nami, jala pasaut masaluhut na Pangidoan nami. Pembartulomo ni rohan, di bagasan Kristus Yesus martangya kami Tuho. Amen. Tapuji matuhata marendesian 485 isada dot udutna tapasahat mapelean 2A tu sosial huria doho 2B tu kantor pusat HKBP. Angiri
tatanyakon mapeleata, ale debata amanami na di banua gicang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, doho nasa uli basa na mauliutus. Hupasat tami masian na nilehon mi tuhami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di colom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyang kami peleanon. Pati bulhon harajaon budi tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marite-hite todim. Asalam hutanda hami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam bergir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai Roma harajaonmu, sai saat malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita, disondakon Tuhan debata mabohina tuhita, jala asima rohana midahita, didopakon Tuhan debata mabohina tuhita, jala dipasarhon madanina tutod ditabe. Amen. Kami saluhut parhalado ni huriata doho nama kobasi parminggota di arianon. Upasatami matu kita saluhut na. Selamat hari Minggu, Tuhan mangaramoti kita. Horas.
Tuhan menenangi perdamaianmu, masih jalananmu tertujumu, salhot terdebata.